Mida te teate Uudo Seppast? Ta võitis Superstaari saate. Temast tehti nalja. Uudo Seppast on palju miime tehtud. Siin Instagrami lehel oli stories üks huvitav video. Tere, mina olen Uudo Sepp. Kus ta tegi sükest kokkas. Ise sama mingi podises, seal oli pott. Kas te teate, et tal tuleb varsti plaat? Jaa. Kas te olete excited? Ei. Ei kuula enamasti Uudo Seppa. Kuigi sinule laul või see on nagu hästi kummitav see refrään. Päris järsult algas. Rändan kaugeil neid unistuste maid. Kuidagi jälle siuke Uudo jutuvada hakkas pihta. Minu meelest tundub see laul hea ja rütmikas. Sõnad on ka väga sellised emotsioonilised. Et praegu ta räägib sellise loo ära, aga ta võiks seda rääkida nagu sisukamalt. Näiteks, et on nagu laulul sellised paar sõna, näiteks, mis tihti korduvad või midagi. Laulab nagu kellegiga nagu oma tee alustamist ja... See laul meeldib. See on täitsa kuulatav, jah. See on täitsa hea laul. Arusaamatut mõtte. Seda laulu ma tean. See mulle meeldib, see on siuke kaasahaarav, niisugune tempokas ja... Iga kord, kui ma seda kuulen, siis mul tuleb see meelde kuskilt nagu... Ma olen nagu seda laulnu juba mitu korda kuulnud ja nii. See on ka siuke nagu road trip, et nagu tripid sõpradega ringi ja kõik koos laulavad ja naudivad ja... Mu isa laulab seda kaasa, kui me tavaliselt autoga sõidame. See on väga hea laul, mulle väga meeldib see. Mulle tundub, et see nagu laul on palju lauldud varem ka. Ta laulab kellegist. Ja siis ta räägib, kuidas ta aina proovib ja räägib kõik, et ma annan sulle endast kõik, et nagu võta palun. Endast kõik, mingi sinule. Ma ei saa aru. Uudol on üldiselt sellised päris positiivsed laulud, et isegi kui on sellised kurvema moodi, ikka on kuidagi nagu räägib, et nagu kõik on korras, et polegi nii hull nagu. Ja sõnad on väga head. Hea laul. Sõnad on head. See on väga hea laul. See on väga hea laul. Sa oled mu südames, sa oled mu südames. Kiire rütm ja sõnad on ka hästi sobivad kokku ja nii. Aga ma ta lauludes enamustest sõnadest aru saa mul nagu... Mingist värvidest ja mingist südametundest ja nii. Ta laulnud mingi südame, ma ei tea. Igatsenud midagi. Aga kas see on selline nagu seltskonna laul minu arust, kui nagu sa teaksid kõiki sõnu, siis sõpradega koos niimoodi ühislaulmine niimoodi, kõik on nagu rõõmsad ja laulavadki niimoodi kõik koos sõnad peast ja värki. Seisan su akende all, kui kusagil kesk. Ma olen kahe vahel, et kas see mulle nagu meeldib või ei meeldi. See on väga hea, mulle meeldib. Sõnad on kuidagi kaasa tõmbavad. Kui see nagu raadios tuleks, keegi ei tahaks seda kuulda, et paneks teise laulu peale. Tundub jah natuke sneaky või suspicious ja et seisan su akende all. Nagu pervaks mõne tüdruku järel käib nüüd akna all seismas ja... Mingist retkest kellegiga koos, nagu kuskile salajasse kohta. Ta tundub nagu minu arust nagu lihtne maapoiss, suure südamega. Pigem linnapoiss. Ta on maalt. Ma tean, et on, aga... Tal on kõik laulud kuidagi natuke ühtemoodi, et nagu kohe nagu uudolikud kuidagi. Siuke natuke nagu siiras, aga samas siuke natuke nagu kriip või nagu kahtlane natuke. Ja siin ma olengi teie ees. Praegu on igav. Ei tõmba kuidagi. Ei ole siuke, et mis see on? Kuulame. Pigem on asi sõnades võib-olla. Veel poisike. See on siuke nagu murtud südamelaul. Räägiks nagu, et kui ma olin veel poisike väike on ju, siis oli nii tore, aga nüüd mul on siuke murtud süda, et kuule, mis sa tahad must? Tähelepanu vajadus on. Kui saaks instrumentaalne, saaks päris hea, mulle meeldiks. Et see on inspireeriv kuidagi, ma ei tea. Nagu kui midagi on valesti, vaata, siis kui sa kuulad midagi, siis võib-olla teeb toju paremaks kuidagi.
tal on nagu päris head nagu muusika muidu lauladel, aga nagu sõnad kuidagi on nagu... Sama külm, sama julm, aina on see hääl, mis kaigub peas, eal ei vaik. Praegu on väga mõnus siuke rütm, jah. Kui rahnud reas, need suruvad vast. Natukene nagu selline muusika on aeglasem ja sõnad on ka nagu sellised, mis teevad su nagu mõtlikuks ja kurvaks. See ongi siuke mõtleva panev laul. On küll ja kuidagi. Mind paneb üldse nagu elu peale mõtlema, et nagu mida sa tegelikult tahad. Aga kui refrään tuleb, siis see teeb kuidagi nagu tagasi rõõmsaks end. Hea laul, head sõnad. Ja täitsa okei laul. See on väga hea laul. Algus on palju teatav. Päike, valgus. Aga nüüd hakkab jälle see sama Uudo-Lekki teema pihta, et kogu aeg ajab oma sama juttu. Just. Minu meelest on see väga hea laul. Seal on hea sisu ja hea muusika pandud sinna juurde ja... Lugu pigem midagi kuuleks, kui seda sporti teed. See lugu teeb mulle hea tunde. Sellise rõõmsa ja tugeva tunde. Ja et üldse, et praegu kõige rohkem meeldibki mulle see laul. Seal on paar väga head laulu, mida ma isegi paneks oma playlisti, mis on suur kompliment, sest ma ei pane palju laule oma playlisti. Üleüldiselt on täitsa hea album. See on väga hea plaat, mulle väga meeldis, sellepärast, et enamus laulud ikka väga head ja temast võib isegi väga kuulus laulu saada. Tere! Tere! Kuidas teile mu lood meeldivad? Osad laulud olid tõesti sellised, mis ma võiks nagu mitu korda järjest kuulata. Päris äge. Kõik su laulud on sellised nagu Uudo-likud, et sa kohe kuuled, see on see Uudo laul. Üks laul... Su akente all, see on nii äge. Kohe mõtlen nagu äge laul, aga samas äkki sellele mingi tagamõte, et kelle akna all sa siis käid õhtust. See on natuke Pervo laul, jah. Sellest teil on õigus ja me tegime laulu valmis ja avastasime seda alles peale salvestamise kuulda. Veider on mõelda tegelikult seda, et keegi seisab su akente all. Kelle akna all sa käid siis öösiti? Nõnda. Ma ei oska öeldagi. My Hitsi stories, kui sa tegid seda takeoverit, siis oli siuke huvitav video, kus sa tegid vist süüa ja podisesid seal taustal. See oli koeratoit see. Või noh, selles suhtes ma sõin ise selle ära. Ja siis filmisin seal pott. Ja see video sai surma Instagramis. Kus sa leidsid seda? Ärge tehke narkootikume, lapsed. Siin on üks selline kommentaar. Mina olen Udoset. Niimoodi. 3, 2, 1, paneme põidlad vist niimoodi. Okei. 3, 2, 1. Jalad väsivad ära. Kui teile see video meeldis, siis vaadake meid uuesti ja pange like. Toi.